Sari hutia long ingnam rai ko masai khia tung kang hua theng pi kenap long Paklong kam nu jok thepi habe kro arong hini angdeng karbining kan kemi alira champion kata London Hiripi muncum teron arong ingdeng pop pangadong hawar pest lapen karbining kan kemi alira champion kata London. Dong mukak mensing hamse arong ingdeng pop karbining kan kemi alira champion kata London. Daldali desai rong pi arong karbining kan kemi ingdeng hinia farman kata London. Neleberta thanbang sondro sing rong pi. Aphangsi Bisranat Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom. Tane pinia bertan non angton pen arjikta. Paklong kam nu jok thepi habe kro arong hini angdeng karbining kan kemi alira champion kata London. Mahamaya constituency ka parlo paklong kam hawar nu jok thepi habe kro arong atirika mahin pen patir piponsi. Paklong kam hawar pusitame ingdeng hini karbining kan kemi kata London phibison kro ahin pensi patir pipondo. Lason se thang jeklo ni phai isi arni karbining kan kemi arani karbi anglong ni hang ni jang stame hawar tin along tin sitame talon pon pedolo. Lason si dongmukak paklong kam hawar pen tame nujok thepi habe kro arong atirikam phibison kro ahin pen patir piponsi nonowe kimi ari so ejang atuma phan amena jutang juwat pen pendeng sumpot kai kita kirim kibi bet theknang jipu lapen amena lamet lamchong jutang jubat chini ponnang jipu akimang pen matha ponsi ningkan kimi katalon panalong ason kacepate padopon Bangso kacepate kepadopon sarfi sarfula pen non owe kimiari so ejang atuma phan setame panong pipon bangso kacepate kepadopon along pinso arno so thongnong beke kat kacepate sonsui kachiwung lapen bethali ke ap lapen kengdong dang kedam pen chenglok ason kacepate owe kimi insomar lapen riso ejang atum kacepate padopon Bangso ingdeng hini karbining kan kimi katalon pon nalong aluhi aman pen kacetong don lake lem sadun meipu chandra kro Rongasar lapen kethe kiding atum chetong donsi ason kacepate along ingpu piponsi nong e sitame pajir ponsi ingdeng hini karbining kan kimi katalon ponalong RD chipidonsi alira champion talon dono So hawar personal tum nikan kimi karbining kan ini talon dono Nilitum da ke ni yok tipi habik warong ho paklong kam hawa sitame nilitum ladake rong isi manela habik warong arat tumpen hedi jingwai si le bangso karbining kan kimi ke talon po tangte la so talon bang ini kan asa tum talon pon bom bang bom la bang ke chuneng ben sini tum ke keceng la kenangan bang ke ba so long te tangte na tum pi kimang na si la son talon dun ibipon la bangso ke talon pon ke lalon itum nengkan isekpen sitame rongaluta mane la son apor kaduri pen kisuman alam awareness ke cipi pon jia mokha lahai ta cipi pon longle kisuman mina jutang pen cenglo pen mina rong roti kicing ko thegia pan lahai ke cingwai pon awar sa kape apor hu pan ke mane si tonte de amat sila so ke manga bangkela ningkan imi arni matela thangthang ni phai si arni lu kulo tangte rong rupalong kachubuchi matela ka chorchi pen cenglok ladak hajera arni aisa punoi mate achiri kn kipi punoi bala hai hisab se tamin tum ladak chingwai chingsai pon long lo son se chingwai chingsai pon me po ajoni pen sa kemang ke dolo sologot ako ladak mane tumakar betum ta paphang do nai ponte for kan me kesiri pon do nai gi mate non ke sam chipin sa hen kan kene captain abat si kena teman kecipin lagi lahai awareness abang kene tindakan si cikipon mampu lahai kemang ben sila nengkan kini ketalon abang ken ketalon Karbenglong dogmoka pen rukasen kro report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Sari hutia long ingnam rai ko masai khia tum kang hua thengpi kenaplong
Karbi Anglong alir alon dopik ahabar along ason ador ke doa hormo arniwang Karbi Anglong pen angtan ahabar anatu ke pon ke jordam kanghu non puarnianta ington telang Karbi Anglong atengpi kai ke kanghu atum kanglumpik penajok penang an kana hong dolo lason si patumi lepthota Silonijan Range Forest atum pen Bogijan Forest bid ekon atum chelang pet pen Ranger Chingpai dong hang pen Japon lin se sarihuti anatu kanghu atengpi papar bom pua birta joy pen longsi kirika krugasai klempondo kirika kruka chipaduk pik penajok kanghu atengpi phan hum kep kolionia langroi along kapasang thekdam longsi Silonijan Range pen bangkep Bogijan bid ekon pen bangner ke batum chelangsi kanghu atengpi nepdon longdo Lason si kanghu ke pona theng pila ke tita chopa pobala pen ador ke dopik kaprek atheng pi sitame longpot. Lason si phan hum kep angbong pen chet pharoi si bak chepari deng pon longlo. La pen la so theng pi hitia long ador lake lagi sian bak doji pusi Asia pronop teron pen pachini pon. La pen la puson Karbi Anglong atheng pi kanghu asai klempon pede asonte mesenji puta Asia pronop teron ahim pen kachuni ri parupon.ท่านพนิกท่าน Kami mensam profile budget form along nilong isi reliable information nang lilo lasoteng halada sarihuti long kangoting pi papar bom hilong si that ni staff lo division staff sumbaga maham pen patir informasi halada pi papar bom pu adim pale dam si nilitum kakuru basai dengiglo yang masuk kakuru basai ke deng berbang nilitum la kalinia lang roelo han pen han kep kalau dah ke plak tengah tinggi papar bom masuk pasang ko kursi nilitum kudulo pen kador ya tinggi mustabe nilitum cepari deng pen pidi ada profile di proxy mahal dah pale sa tang de la bang so theng pi ko pi pia theng pi lo sa nang le tum kin pon long ka Actually, that's about the non-say assessment kuri online. Almost 100 pieces need to recovery ilo paket. Government value approximately lakh sidui need to non-say assessment kuri online. tang te sa nang le tum la poson theng pi kang huwa phong lo kin long la pen nang na theng pi nang le tum la kang hu pen kin long du pik lo tang te Evang jilang ni la kang hu kang hi pen la bang so tu tel ke pa vidya ji phanang le tum department men ko pia cyclem poni sa Nilitum ke so tengpi kahu asaya against bang ya prangta I step them ponik bomno la pendrat atung han system pachini bomno je tengpi ke plat ke jor penle nilitum ekai mate isu family chepare gi nei la so concept bang nilitum ining pen padar ignan po la penta break actuar si ilitum dengkonit nang po sinilitum rat tumanda chuni bomba di department ka ta koi pistame kisman indut bahini dat chok she mon itum do si hahi asai bang non puta in konte delo koi pistame nilitum laso pang to ni phan kai da nilitum body pon tang te sa nang le tum la bang so la awareness cherok tok la pen se alertness ki doji phanang le tum la rong along ki lut pen ason asai ke deng poni phana ka chi sik do manang le tum nilitum ka chisik do la pen kisman da social organization mate la da KSA ha hui tum pen nilitum launching wa chung sai bomba so awareness pu than nilitum prabjin pen aprang ta big lo la pen nota ako big po nilitum chisik bomba tang te pimi la nang le tum staff atum bang ko an kedam pen sila bang so theng pi kinap dami lo sa nilitum da grand staff pen boxi ban kep doi la pen ho da bulijan staff pen la market do with from drops so kado we bill fees pen rent headquarter staff kado we chelansi nilitum so petrolling asai ban plan ban Karbi Anglong choki hola pen Anil Samrong par report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha Daldali desai rongpi arong Karbi ningkan kimi ingdeng hinia pharman katalondon
Patumi ningkan surhini ra engkoi ra ketom thang cheklo ni phai isi karbi ningkan kimi katalon pon along daldali desoi rong pi arong along sitame ingdeng hini aparman karbi ningkan kimi ali ra champen katalon dun lason sila bangsa jai me kapaman pon lake desoi rong pi village development committee hin pensi chepate pipon lapen meipu kolom kram salapen kongchun bang khorsing han se pensi la bangsa me japon lindo lapen lason si patumi thang cheklo ni phai isi karbi ningkan kimi katalon pon alam the sitame desoi rong pi village development committee kongchun bang khorsing han se pensi tame me along lam the jaipon Dunmei pu rajen rong pi pen sitame bangso me along karbi ningkan kimi alam the lapen desoi rong pi arong arat kaching tur nangji alam the sitame RD dojat pen che thanchimum podopon Lapenan pata desoi rong pi arong rong asar pen sitame karbi ningkan kimi katalana me along pachiton don se phusar phisar atomo humpon se RD dojat alam the rong kachepaklarji aputhak che thanchimum podopon lo lason si JJM Nichols Roy athan bang Abraham Tisop ahin pen RD dojat pen rada thengno kaching turamo lapen Education ahin penang an RD dojat alam the thanmum tekanglo lason se alohiaman pen kache tongdon sar imtok be director Wajaru Education Foundation pen sitame education alam the aputhak arsik jit pen hadak arada phan thanmum tekanglo puthot ke se inglong phot doldoli head branch pen sitame lo charlie bomb osomana tuma phan kitab ke rona sai sitame dengponlo Lapen lotun aning ve mate lunkan amalina longsing teron director Kabi Language Study Center CEO LST Enterprise Sar Im Tokbi director Wajaru Education Foundation pensita me chetongton lanchata kalisi lunkan aning ve along nongnam ka chethang klong alun se pirobina kropi bismo hanse hawari si alun se polun se pe atum sita me chetongton se jumesan alun parjupon Lason se patumila bangson ningkan kimi katalon pona me along bang pharu phos se arara tum chetong se alir achampen ingdeng hinia farman karbi ningkan kimi katalon doldoli desai rong pi arong along ta mesening samjin pen pachun pondo Pini dak doldoli desai rong pi arong along karbi ningkan kimi karchu mate karchu ponangkok abangke lahanlo je ilitum karbi akhai ke khai so pinamasi ilitum karbi ningkan kimi abangke talon ponangkok lo lapen kibi kithi atumbhan than ponangkok paklang ponangkok aposi nilitum la karbi ningkan kimi bangke ningkani sekpen rat amai pi bipon kok titi lase ladak kacethan kacimumpon nilitum pen la bangsa karbi ningkan kimi ke piningan tau klem sakoma mate aku kewang jilangan ningkan antala pesan kasih klem pon karbi ningkan kimi ke ceng det lo potema labang ke jut un elo aningkan wang tala pusi nilitum klempon bom dam bom po mate thang cheklo karbi ningkan kimi kalon kita karbi ningkan kimi katalon lake nilitum jungjung laputa kali ladak ilitum karbiang long ilitum autonomous council halaso alanglitum kethe keding CMEM tumpen nangke hok pi karbi ningkan kimi punangke hok pi lase nilitum rata tumta labang so karbi ningkan kimi bangke talon pon nangkok lo lapen talon dun nangkok lo Karbenglong doldoli pen Pradip Rangphal report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Hiripi munchum teron arong ingdeng pho phangadong hawar fest lapen karbi ningkan kimi alira champen katalondun Patami thang cheklo ni phai EC arni lakhain koi raisi borjan constituency ke parlo hiripi munchum teron phangadong LP school pathu aklamalong ingdeng pho phangadong hawar fest lapen karbi ningkan kimi katalon mesen pen kapamanpon Labangso phangadong hawar fest along alhisar paman pen kache tongdon lake Karbianglong Autonomous Council EM Surjarong Parlapen Borjan VDC Chairman Sunaram Singh Naratum chetongdon Ason si patumila bangso saya jai megating pen ada por phai sir kep apor malom EM Surjarong Phara phan kangtum karni dengponsi dondri sitame ingpupondo lapen saya jai megating pen phangadong alama tame ingthurponno lapen labangso karbi ningkan kimi katalon pon pen pachitonsi karbiatum kanbarim kacepate lapen ke pathu sitame prekjam kacepate asai dengponlo Lapen nona pithu ratame pika paman pon along sitame lahai hui kacepate along kacepahai ponabang phatuma phan sitame nong e sitame pi pajer ponlo lapen aning ve lotun amalin sitame paduponsi hidipi mun chomteron arong ingdeng pho phangadong hawar fest lapen karbi ningkan kimi katalon alira champion pachon ponlo kan kimi itum karbi atum katalon kok
la 1 February long bangke karbiatung ke claim ke dam pensi ke ceng apa sih la karbiatung ke claim ke dam ke ceng ke February jiklu masih la 1 February ani sinikan kini ke palon lo masih la kiti claim dam pen ke ceng apa sih la thang jiklu pan ke thang rilang besiku pen bang aringala kotong akai tum ke bangke bang aning garong aning aji asal la kheti la pentu ko peni asal ke pek lang de la aning garong la bang supensi kapang cheng lo la sila ni tom karbi atom la so February lang achrap dung la no karbi atom ke laing long ori sai chitiki la bang supensi kereng ia war sai ke chilong cheng la sila 1 February si karbi ningkan gini ini tom alon lo la sila bang so iklan kedam labang solong litum ardi ke pinang ko bangke litum haku penta inglong arisi ke do inglong habar si ke do lasila juming cultivation pensi litum kerengi atwar ka chilong cheng lasila bangso kerengi atwar ka chilong gel halo bangka do kape ka khai pen labang so litum karbi atum asai chuti ke pekdam ke litum ke la sok nempo fellow theng the thoi the happy beri hen phui anserong ingkian lamason pajukung lasona sai ke tiawa khai ta tiki ke lada halo ni tum kape ka khai pen la sai chu tiki karbia khai long ka dang bang lasi elitum lamangso along jongjung aputhak sitame la hamphang ham chong pen kam ke klem ke no thajong nili ke thana san thasi la jir ke dam pe halo la jir ke dam hosi karbiatum kerengi atwar kachelong cheng mate kaya jon kerengi aphan la kachali mate ke thani non lamle school poson jene ko dharok hemjikim rigajikim rit ke pan pentu rit ke nong la pentu ke phir ke thak ki bu ke leng ke soi ke ret pen chenglok kilun ke kan ke thik ke theng lai ka do ko yang stame jir ke damalong si Charlie Ponet pokar jon ke nangya son armang Karbenglong Borjan Penamar Singh Bay report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Dongmukak mensing hamse arong ingdeng pho karbiningkan kimi alira champion Katalondo Lakhakri plikor kanthi constituency ke parliament sing hamse arong karbiningkan kimi Katalon pon arani pachitondon si ingdeng pho ame ka pamanpon Mensing hamse arong non owe kimiari so e jangatum kacharli ahin kapaprang dun thek nangji lapen amina jutang jubat lapen pindeng sumpot kai kita kirim kibi vet thek nangji pu akimang pen jasamet owe kimiari so e jangatum phan ardi chipipot Lason se thang ni phai EC arni karbiningkan kimi arni pachitondon si lo kacharli ke thek ari so e jangatum phan karcha me bipondo Bangsa mealong me kachari pon me pu rupen hanse rongasara hin pense me chari pondo Bangsa mealong owe kimiari so e janga phan thong nok be ke kat richuang hoi ka chithi lengpum sokchon ke kan retnong chingdi ke kan sonsuri ka chiwang pen chenglok ason kachepate padopon se rata me pi padopon se che tham chimum la pen che pare seroi ame sitame ingli pondo Bangsa mealong alhuiaman pen kachetong dun lake doloi inti montol ame pu Bharatiya Janata Party Longki hanse sorkari gambura atom pen chenglok penang an ke thekiding atom chetong dun si lo kacharli ariso e janga tuma phanning pathe ponsi ing samjin pen dongmukak mensing hanse arong ingdeng pho karbiningkan kimi katalon pachun pondo kan an si labaso mensing serong Katalon pon Pilih tu nak dongmuka Luiti mensing serong karbinikan kimi Katalon kiding penaningkan ke thomang dengan lo Asila bangso ningkan ke thom ke chokolong ang tum media ko itu ngaji tong dun dingarong parlo sing sinang tu pancuru lo sila hello karbiningkan kimi Katalonang ko kalam ke utat ke karbi tu dai si khei kang thim puro tangte ason pinam musita karbi tu makedang sot an ke banga khailong ba banga khailong jutang jubatan senglok sita me kedang sot amu an ke itu ta kiri dam nang ji ko be lasona taksi Laningkan kimi kartu sita me thang aji ko hakku pini le ke ilitung ke pincong kali ha karbiatum mamhang nang theklo bupen karbitu nang plang lu bupen karbiatum isi arna mapun pilo
arni ke hot mane arni ke thak deobar khumbar mongolbar boson thak Sunday Monday Tuesday boson thak hala bangso hutun ta litum urmi durmi thelang theman boson ki irdu laben ke achiklo office tame karbi atum ta ke choklim do jiklo jon kreni amendo thang there jangni aru bosi jakong pai pai chiti pre pai kuni boson irdu laben ningkan kimi ke litum ke lahelo je karbi ahok hak ningkan kimi bangke thang achiklo bang po haku benta thang ridlang ke chengsi ata achiklo lo asi penangan ningkan dolo labangso ningkan ke thoma prang ben ke ningkan ke bingkoyang bong ke penangan ni litum labangso karbia niti nihar bang kaci urang rang boson dolo sida menon uwe gini atum nang litum media korti penseng lok penang an labangso kapacit tagia ning ke hang atum dosi nona bangke karbi tunta jongjung labangso ningkan kimido pu katalon nangji pen kapacit hang nangji tasau taksi pini nil tunta ladak dokmuka ruikpi karbi bensingan serong sitami tasau taksi nil tum kapacit hang je phang mate karbi ningkan kimi ba karbi atuma achiklo ke chengsi labangso kapacit hang bonji ba nil tunta labangso katalon dulu pasti labangso katalon long nilitum penangan ningbi sitami kelun ke kanu smartom pan so na rolon ki kondusi to pen ke teni talo sini sita nilitu labangso kapathu kapre reso jang tum pen senglok sarma sa smartom pan sitami isuman penangan kapathu mimi kapathu padolo labangso kapathu anong isitame ki pipon dulu si anso se morning muni sitame pen karbi sankur sitame non ke ilitum uwikini mate ilitum makhai dai si khai kang thing bulute ason tina musita ilitum methang ajutang methang anin methang rokom nin methang ke dotang hormu sing thulsi kenang sot lo busi din Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Bisonat Karbi Live Tang de pini prime time birta la ampen si kang tonik lo Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakme